Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja kissú hóbor loiyóre onorar sáñte así, Dec Bidec TV r moiddé añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijja Yuropiyo Parliament e yó Bormar ze NUG sorkar asé, ibáre sikriti diyé, yáni toslim gorí loiyé hoiyóre fefaror moiddé aiccé. Goto haliya bicíbbare Yuropiyo Parliament or moiddé Bormar manobadikar, yáni insani hukukor befare ek prostab ana giyé, ziyánor moiddé e hotár sinta gora giyé de ki decor moiddé, Bormar decor moiddé ze halot soler, yíanore homaibor ki gora zait fare hoiyóre ítara bafa sinta goijjé. Céce yíanor uore ettefak óiye de ki ítara NUG sorkarore taid goronor duara Bormar halot sóiyi óit fare. NUG sorkarore mani loibolla, NUG sorkarore mani loibolla buli hoiyóre ítara ASEAN só oinno oinno international community ólore dawot diyé. Yar age goto mongolbare yó NUG sorkarore foila baror moto bairor hono dece zara toslim gorí loiyé, ítara óilde Fransor parliamentor uoror senetor moiddé, Fransor parliamentor moiddé ei faisala lowa giyé, Bormar moiddé kanunor bolbala goríbolla ar cánti firai aníbolla, jomhuriyot firai aníbolla hoiyóre NUG sorkarore ítara Franse mani loibolla buli fura duniyaire dawot diyé. Bormar militari sorkare Aung San Suu Kyi r fartittu khomota hári lonor fore 8 macor matár moiddé e foijjonto duiyán parliamente NUG sorkarore mani loiyé. Ziyánore antorjatik biclecok óle, yáni tobsara goróinna óle beci aham hotá buli mone gorér. Ar e foijjonto Bormar General Min Aung Hlaing or fouji sorkar asé, yíanore bairor hono dece e foijjonto mani no lo. Goto macor moiddé Zatisonghor ze mojlis óiye, ibár moiddé yó Bormar ziyán sit accíl, yíanore háli raká giyé. Zeçé agami macor, yáni Novemboror moiddé Bormar befare Zatisonghor moiddé hás uggúa mojlis ónor hotá, ei befare Bormar NUG sorkar asé, ibáye zodi bairor dec ólore sikriti diyai faijjé de óile, yáni toslim gorai faijjé de óile, yían ítaralla buli bout boro kamiyabi hísabe deha zar. Yuropiyo Yuniyonor moiddé goto haliya ze Bormar befare prostab lowa giyé, yíanor moiddé Bormar akolliyot zara, minority zara asé, ítarar halatore zikir goronor sáñte sáñte insani hukukor loiyóre yó tozkera óiye. Ze ekkán faisala lowa giyé, yíanor fokke 647 bút foijjé, yáni mukhalifotor moiddé cúdu duwá bút foijjé, ar zara bút donottu nizore ruki raikké endilla 31 zon parliamentor sodosso ól accíl. Ar ei prostabor moiddé, Bormar moiddé ze beca beci hukuke insanir mukhalifot ór, yíanor zikir goronor sáñte sáñte endilla zara ehtejaj gorér, ítarare domon pironor, ítarar uore zulum nijjatonor gótonare yó hás gorí zikir goríyore yíanor muzammot gora giyé. Ei prostabor céce e hotá hoiyé de, Bormar senabahini óle ze ujuhat, ze asbab daháiyore khomota hári loiyé, yíanor honó ekkán cai fa no za. Ar bogawotor fore, khomota hári lonor fore ze elzamat ól lagaiyé, yíanor honó ekkán soccai fa no za. Fole notijar moiddé Yuropiyo Parliamente Bormar ze dolottú khomota hári lowa giyé, ei dolor president ar state councillor Aung San Suu Kyi re honó ekkán corto sára rehai dibolla buli zur dabi zanaiyé. Aziyar aró ekkán hóbor óilde, Ukiyar bibinno kemfor moiddé obizan salaiyóre só zon Rohingya sontorasi atok goijjé buli hoiyé Ukiya.com newsor moiddé. Koksbazar Ukiya Teknafor moiddé asé de hoyekkán kemfottú ABPN or sodosso óle só zon Rohingya sontorasi ólore atok goijjé hoiyé. Aijja sokale obizan salaiyóre ei somosto sontorasi ólore atok gora giyé. Kemfor daittor moiddé asé de 14 Armed Police Battalion or odhinayok Police Super Naimul Hok aró e hotá hoiyé de ki, kemfor bibinno elakar moiddé dhoilla bodhoilla oforade zorito asé de Endilla sontrasi ólore gereftar goríbolla itarar obizan borabor jari táibo en hoiyé. E obizanor ongcó kale Modusora kemfottú Abdul Mannan, Enayetulla, At Taher, Lamsia kemfottú Nazimuddin, Nur Bashar, Kutubalang kemfottú Daktor Usmanore gereftar gora giyé buli hoiyé. Aziyar arekkán hóbor óilde, Mastor Muhibbullar hottakando beci onakankito, beci afsusnak hoiyóre zikir goijjé forrastro sosib Masud bin Momin. Zomini foristiti halator hakayek ól sorasori saibolla hoiyóre Koksbazar giyé. Ei gótonar moidde, yani Mastor Muhibbullar hottakandor befare forrastro montronaloyor uggwá tim ham gorer buli hoiyé. Sokal 11tar dike Koksbazar biman bondorottú bair óiyore midiya ólor sáte hotábattari hoibar somor moidde ei somosto hotábattari hoiyé. Forrastro sosib Masud bin Momenor nigeranir moidde sair sodosso ola, yani sair zon manúicor uggwá tim Ukiyar Kutubalang kemfot asé. Aziyar arekkán hóbor óilde, Pakistanor Belucistanor moidde zolzola aiccé, Harnai elakar moidde beci boro tobahi óiye. Pakistanor subai Belucistanor elaka Harnair moidde budbar de bicibbaror dormiyanor raitor moidde ze zolzola, bhumikompo aiccé, ibar moidde kuduroti afat loiyóre mukabela goronor ze uggwá department asé, PTMA r kontrol rumor mutabek hom az hom 15 zon manúic hálak ar 150 zonottú aró beci zohómi óiye. BBC Urdur report mutabek e foijjonto 200 zon manúic zohómi óiye, zinore elaj gora giyé, aró no zon manúic zinor halot beci hóraf, inore helikoptar loiyóre Dhakar boro cóhor Koida hoódde iyanor moidde muntakil goríyore loi za giyé. Ere bútore no zonor moidde sair zon maiyafuain, duwá gurafua, ar tinnwá morotfua buli hoiyé. BBC r report mutabek e foijjonto 15 zon manúic hálak óiye de iyanor tosdik gora giyé, zinor moidde ancto zon gurafuain, tin zon morotfuain, sair zon maiyafuain camil asé. Reuters or report mutabek zolzolar moidde 100ttú aró beci mokanat ól tobah ói giyé, zin kecca buli hoiyé, yani bilding no. Zei zolzola budbar de bicibbar ratiya, raitor 3ta 2 minitor moidde mehsus gora giyé, ibar moidde, ibar ciddot 5.9 accíl, zominor gehrai 15 kilomitar foijjonto ibar asór óiye buli hoiyé. Harnai edde Belucistanor mutaaddad elaka zolzolar zotkar moidde aigiyói. Ar ei busalor moidde Saudi Arob ar Turki só beca beci dec óle taziyoti kolimat ól pec goríyore Pakistanor sáñte asé buli hoiyóre nizor rai zahér goijjé. Aziyar taza hóbor eddur, abaró incállah taza hóbor loi onorar sámne aiccúm. Etón foijjontolla ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.